kauthai kau kthar kau moilo kau kta, Sonaton Isor Ram Mondoli. Tini nrao no khakchangmo kau sakhlai mai ya. Ma bo ye taisi yaphang no satua ha taisi yo chung tongmo no naikhlai ye. Taoh no naiha sing khe ba, nai ye muktoi krai sung ha khe ma tong ou. Khemo bai ye chini mma-mpha sirungmo bahcha bai achouhnai bahchanai, ding thanngmo bai, salai sa thanngmo no ta nai ruh di, sal sboi yo thanng phai mi se hingmo dei khe, sasa ni adi ni kaukma adi ni kcham no ara nuh ye puja asta khalma thangsa khe tongmo no nuhkhlai ya khe achai kta Sonaton Isor porsai bai khe ye tini bo sal no kthum ye man bukti Isor no khe phaimaimo bai ye khakchang ou. Bo bai ya khe tini yo pho chung nuhmai ya, chung simai ya. Taoh wo pho chini khe nuhmai ya, simai ya ma, chini takhu mkhu mma mpha choi chu, bongso jati ha wo kplung khe ye tini tongpai khou, chini kana khora, buktui kana, buktui khora, buktui nathong. Bono chini khe chung si ye lamai naima. Sasa ni itihas bai, sasa ni somaj bai niti no siya khe wa sing khe, bono kana, khora, kaumai ya, boba yagmo le. Are chung simai nai. Bo se kau maimo, yakoung maimo, khunu khnamo, mkoih nuhmo le. Sasa ni somaj bai niti, Isor no, sorgo Isor thing yo, phola leilai ya, kchuha ni tui ye thanngmo, lama samchuri salam pata, rangzag dondai chidu maya du bai khe ye, tuithe ye, tuidu ye hingmaimo, kroi khe wa sing khe, bono ching khe, odom ching khe, kana, khora, lingga, lingchouh. Taoh le chung koi nuh ha, khunu khna ha, taoh le chung siphai ha, aichum ha, taula si ha, bahcha sna hing chámo, bahcha dei no chini khe aimo tini yo chung siphai paimo baoh ye, khakchang sua khe tini yo ma tongphi ou. Purthimbi ha wo semai ni huhba, chá ya sing khe, tini nung huh ni kosmi, phanthao thanso, haphi thanso pho chung somoi pai thanng khe, abo haphi le gona khe ya. Abo dei khe chini khe ye pai ye thanngmo no chini khe ye, te no nuhhoih ya khe ye, ongwanai ni baoh panda. Abo khe siphai ye phaimo baoh ye, khakchang ye ma tongphi ou. Khemo baoh ye, khali, tai pho juai rao no samo, tano jan jan ni nrao batai ha. Tini yo bataimo jan jan ni bkha wo keha pho kom khe ye, keha ma suh khe ongnai rao sei. Samung chámo, samung kauthai samo, dol bai kauthai samo, chámo. Keha ma hing ye khaphang Isor no tongboing sa khe ye, hor bai sal bai khe choung ye, hata, nokha ta hata ni sungbi ye phainai rao, keha ma la ni phainai rao sroh. Khemo bai ye khnai yo le chung simai nai. Tai bo sa de taula tanglaimo ba keha ya keha le chem nai. Ta klái ya pho khali, khali ya pho bai ni tong khou. Abo ni bkha no choung ye. Khali pho bor khlai te ha bang khe, semai khlai ta khlai bang, hamai ha khlai ta semai bang ou. Semai khlai ta khlai te bang bau phi ou. Isor asirbad kaham rimo bai. Khe bini khui ye tini tongmo pho no kaham ma khe ye, khakchang sua khe ye, tini ma tongpaimo baoh ye. Yabrao yaksi, yaksi yagra, tini kaham ma khe, phathar bo bai sasa no samung nang ye, achaimo de, takhu de, bongso de khe malai ni phaimong ya mani, Sonaton Isor bai khe nrao malai ye, achaimo pho thanng malai ya, souhlaimo pho thanng ya, abo khe tini yo ro wo blung thung khe ye, bini kaukma no tor yag ye, Isor, Sonaton Isor ni kaukma no tor yag ye, tini jan jani achai tini takhu khu malai ma wo pho malai ya khe, nrao bai kali pho ka ya khe, nrao tongphai maimo baoh ye, khakchang sua khe tini ma tongphi ou. Khe ong khe taoh tma sanai gbangma. Khe bini khui ye, tini phai yo samo khna ou. Ang pho ma thanng ya khna hima choungmo. Phung aidroih ching yo phaimo sa apa. Sala sa baihkhouh ou. Jang kha klo be banao bai ma kaha ta ha. Abo khe samo baoh ye, kau pho bisi kau khe samchu ya. Taoh wo chini hingphi pho sa ha thao thao se. Tui kuo ho kuo khe akha se mnaoh no nai ong nai. Khe ma bisi kau klo pho samchu ya, khnai sa ha, somoi tongphi khoba. Khe mo baoh ye, somoi ba. Rimaimo de ha. Ang khe tui pho kuanai, ho pho kuanai, je pho duanai khna sari le. Jan jan para thanng bo nang khruh nuh khruh khe ye. Nouhphang bo, narai, narai bo nouhphang khe ye. Taoh phainai chini Rashtriya Swayamsevak Sangh, Swayamsevak Sangh Tripura ni phainai rao. Brao joto no hambai। इस त्रिपुरा राज्य का जो RSS में, इस संगठन में आने वालों को सभी को धन्यवाद। Aro mi taoh wo le nrao thannglai ra di. Ba thannglai di, ba chalai di. Brao no ba chalai nai, brao thanng nai, thanng di nrao sko. आने वाले को सभी को धन्यवाद। Aro kathaohmo tong sora basa. Aro basa khe aro. Aro khe taoh wo bese ma khe na. Skang thaoh wo Tirthoram Reang, bung khe Uidapok Santipur Bazar College ni. Assistant professor. Aro sam, aro sam thanng di no, thanng di, thanng bai di no. Thanng bai di, thanng bai di, thanng bai di। इसके बाद माननीय नितिन भास्कर प्रांत प्रचारक आए। Ako guys, try practice ma khe, taoh se first time khe taoh obvious. Nervous tong pai tong, guys, practice ma khe yang khe, taoh se first time try khe tong. System bo si. Aro khe মাননীয় অভিজিৎ সূত্রধর জেলা প্রচারক, ধন্যবাদ রাজি। और इसके बाद माननीय अरुणांशु दे, कानून विभाग प्रचारक RSS। इसके बाद बालाजी प्रसाद घोष, जिला व्यवस्था प्रमुख। इसके दीपंकर बने, निवासी कार्यकर्ता। Aro khe tabo nrao phainai rao, chini yo kauthai thai ni sanaima chini mannang, chini Tirthoram Reang, Santi Bazar College ni odhapok, bo no kauthai thai sanaima tabo somoi ri tei. Joto no khulumjaha. Buskang achouh theng brem, suwa achouh tongnai Sotto Sonaton Ram Mondoli ni Maharaj Prabhu, bini loge tongnai tere bini pal rao, buskang chini Sri Ram no pho khlumjao, tere rao phaimai phainai para para joto takhungkhu hanong phaiyong, ani bugra jagra chrai joto no khamani hayagmo tere khakchangma yaphai ou. Tini bo Chelagang ni bo para wo nani bo panda ktor songsa thing yo ang tini no poila aini asuh bosi ong thanngmo jora wo mkoih bai thangbai nuhjao. Ang sasaoh pho no nang dei nang dei Kaubru sanai Bru bsa no aini snimung taohsa nang buskang wo la rao nai. Ata bai le sning ou, mung khe Tirtho Ram Reang. Mung no aini pho Sonaton bai no krunglai tong ou. Tirtho, aini por khe Ram song ang pho. Aini achu bai phanangmo mmung so se. Chini bo Kartik Purnima sal wo achai mi hing ye. Aphuh khe chung pho no achai achu song abo sal wo palo phaimo, tukusa phaimo. Tirtho sal wo achai mi hing ye mmung Tirtho hing pha khom sa. Tere abo skang, abo somoi yo no khnasabi phaimo, ek somoi sojesi, ba Ram Mondoli no tuithe tongnaima rao, abo khathoi ou hing ye. Aro bai ye khatung ye, abo Tirtho loge Ram pho thekom joma ni mung pho. Aro bai ye uchih, tini dima sal wo Isor hingmo bai, bo para phai souhphai ha, bari khakchangma tong ha. Himba, aini loge jara phainai, joto no nang saskang wo nang lamsao ha, chung no ro joto buskang snimung pho ri ha. Bari khakchangma tong ou, mami khe asuh para bsing rao wo, chung joto si ou, chung joto Bru hing ye. Himba chung jara kong bara, ro sara Tripura wo, taoh wo sorkari babe chung no khe tongmo 19 tribes tong ou chung. Aro sing abo tribes ni bsing yo se chung khe upang khe uklau klái tongmo jora hing chung no khe PVTG pho hing thamo tongphi ou, chung joto si ou. Mami khe bo scheme ni ong ye lai thanai chini Bharat sorkar bai keha PM Janman Yojana hing keha ri yagmo chung joto si ou. Sudu abo particularly chung vulnerable tribes group ni bo is. Je zaga wo chini nouh kroi, lama kroi, tui kroi, bo hor chungnaima kroi, abo dima sori yagmo bo ye keha scheme khe ri yagmo. Aro bo ye chung jesuh ksuh tong pho, uklau klái tong pho, chung no pho. Bodei khe chung Isor no hing yo khe, Isor pho chung no hing yo mi hing bo ye no, chini bo bodei ma scheme rao pho khe ou. Abo tha ya ter keha khakamo, bkha tongthongmo kau khe bo. Chung bosi bosi. Aro Mizoram ni keha internal matter phung ha, dormo phelamai bo bai phung ha. Aro juda uaingsouhmo, aro juda chung no khe noi toyamo, kase toyamo, aro ni hoite chung no ruhkhlai ong di khe khe ye, jang chini Kanchanpur wo, bosi bosi chung sornarthi klái ye ma tongmo. Yakhi khe yakhi se chini sar Bharat sorkar ni chini Swarashtra Montri souhphaimo Amit Shah, bung phainai phaimo je 600 crore ni upor keha scheme khe ye, nouhthai tang ri yagma, zaga bau ri yagma, mase mase bata mai yagma, abo ni keha bebosta khe rimo, abo pho chini Bharat sorkar, taoh chini bo chung je dormo malaimo, dormo no khathoimo, abo no brang pho khatung hing ye, aro pho asirbad hisabe chung no, abo ni pho chung no yori yagmo bo ye, yakhi khe yakhi se bung ro abo implement khe amo rao phai nai thanng ou, chung joto sakhi tong ou. Aro bo ye bari khakchangma tong ou. Tini ro nani panda ktorma soba bosi bosi kaha khnamo. Ang pho no lai thanai borsa bosi ni yo le jang Kanchanpur ni Naisingpara kla ter juda para wo je program omo rao taoh di khe mobile wo, internet wo chola rimo, through social media bai YouTube rao se nung le nuhjao. Tini khe aini mkoih bai thang bai se nuhja ha. Aro bai ye bari bkha juda khe ma tong ha, bari khakchang ha. Hing khe tini ro chung phai souhphaimo le bo se je sudu chini chung uaingsouhmo chini je keha siri siti pho ha, chini tradition pho ha, jug jug chini achoi achu song, amung apa song je dormo no mane tongmo, je dormo no tuithe tongmo, bo no chung kraoh khe laruh haing khe, tai ang example, udahoron sam di khe, bodei khe chung no pho hing yag naima tongnai hing ye khapheh nai nanai, bkha kchai o nanai. Tma hing khe tini ni somoi, tini ni bo somaj le nuhthao thao, cháthao thao, chung kha si ya, si ya, bodei khe ong tongthai yo chung khabai ye, jan jan chung no lub phnuhmo dei khe, abo dei khe ong ye chung chini, chung je tui tongmo, chung wrong tongmo, boro chung sma hoih ou. Aro bai ye chung jara bo no mane tongnai, chung jara bo no khathe toinai, bo bai se chini keha youhmo zaga, hoitoba chini somoi somoi jug jug, chini achoi achu song, amung apa song, asuh sithai ya, rungthai ya ong khna, kintu phathar ni brouh rao phai ye, brao no nana rokom babe bchiri ye, bujai ye, bkha juda juda khe slái ou, chung bari kosto khe ma tong ou, khatongthoi yo khe ma tong ou. Aro bo bodei khe srao srao lai ye, houhgra rao, zagra rao, chini tuiphang ong ye bahcha ye, chung no lama phnuh hai khe, chung brao ni loge ri nai nanai, brao ni kau khna nai nanai, abo ong khe se chung chini nouhkhong no, chini somaj no, chini pura deso manang no chung abo dei khe chung rimai nai hing ye chung khathoi ou. Aro bai ye ang betha simi, mosto rung mi hing ye nang no samo kau ya. Tma hing khe ang taoh wo samung tang tongmo khe, jara school pai ye college wo por tongnai, brao no phrungnai ha. Aro bai ye pore ya hing pho sa le pore ha. Aini nouh ni brouh ni, aini nouh brouh, aini bihih pho se ang dei se bung pho college wo phrungnaima. Aro bai ye lekha phrung por thing yo, lekha phrung thing yo tongsi bai ye, sasu simi hing ye, nang bai ang je simo jora, kau ma sami jora se. Aro bai ye terthe samchumo khe bo, lekha poramo bai chini jara chraiha rao khasi ya ong tongnai, ba jara phihnaima ma, ano chánaima rao, abo dei ma zaga wo jodi chung brao no jodi hus khe toimai haing khe, brao no laruhmai haing khe, chung je mchumo, chung zaga song chumo souhnai hing khathoi ou. Ter keha nang no ang sirmchumo, nang joto sinai, sara Tripura manang wo taoh wo chraiha rao, juaing rao, jara pore tongnaima, je mthoh hing khathoi ye, sara Tripura wo taoh wo je pore tongnaima ni keha mthoh tongmo, Bru Snungnai Mthoh. Abo Bru Snungnai Mthoh tuithanaima ni poila founder president pho ang sasaoh no. Hing khe taoh wo prai 24 years chole tong ou abo mthoh pho. Aro bai ye abo bodei khe Isor khe abo bai ye chung raimo bai ye, chini Bru le ksuh ong kha le, bung no bahchari ye, siri ye, phrungri ye, rungri ye, keha zaga sorimo bai ye, chung saothaimo bai ye, taoh chraiha rao jara pore tongnai, brang zaga zaga college rao samung tanglai tong ou, lekha no tui ye pho. Bodei khe no chini somaj ni baoh ye, chung jara sasu sinai, rungnai, bodei khe chini tuiphang ong nai nanai hing ye ang joto no kchaih ou. Hing khe tere bisi kau klau le sasi ya, chung jara bo Sonaton no hamyag nai, jara khathoinai, bo dormo no chung jara chánai, sudu chung ro mthoi bo sachouh hing chung anai ya, sara bosomoti, sara Bharat borso ni brouh se chung bo ni prai ekta ongso tong ou, aro bai ye chung kiri naima kroi, nangkhruh ya hing nangkhruh kroi, keha pho chung no skrinai pha kroi, chung keha bai keha pat onglai ye, yak tonglai ye, buskang ya yapri se haing khe chung chini jati no, chini somaj no chung tuikhouhmai nai. Hing khe asuh jora no sanai, tre pala ha, chung no lamsomo bai ye, chung no nang buskang wo snimungmo rimo bai ye, ro phai ye khuha khoni samani je jora ri bai ye, ang bai bari khe khakchang ha, joto no tre pala ha khlumja ha. Khakchangma tong ou, taoh wo chini buskang wo college ni master ongnai, bung chung no kau kaham kaham sa ye khui ri ha, ro phaimo ni. Aro bo pai sing khe, chini bo somoi jo kathaoh sing khe, tini phainai bai rao, brao thanng ye tui hor nuhnaima, achouhthai bahchathai brao zai khe tong ou. Abo rao pho no thanngnaima hing ye siri tui musung.